El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo de sangre el cielo de Barcelona. Cuando Pablo me miró a los ojos y susurró, «Miguel, si me dejas ahora, me muero». Sus palabras eran un juramento. Pero en ese instante, no sabía que eran también una profecía. Y entonces, el teléfono vibró en mi bolsillo, un mensaje de Javier, mi hermano adoptivo, que decía, «Hermano, tengo que contarte algo que destruirá todo. Me llamo Miguel». Y en aquellos días de finales de primavera en Barcelona, cuando el aire olía a jazmín y a mar salado, creía que la vida era un lienzo virgen listo para ser pintado con los colores de la pasión y la estabilidad. Tenía 35 años. Un trabajo como profesor de literatura en la Universidad de Barcelona. Y un apartamento en el barrio de Gracia que compartía con libros polvorientos y recuerdos de una juventud atormentada. Mi familia no había sido un refugio, huérfano desde los 10 años. Fui criado por una tía distante en un pueblo de Cataluña. Hasta que conocí a Javier. Él llegó a mi vida como un vendaval. Un chico de 15 años con ojos fieros y una sonrisa que ocultaba cicatrices más profundas que las mías. Mi tía lo adoptó como a un hijo más. Y desde entonces fuimos hermanos, Javier, el rebelde, y yo, el soñador. Él siempre había sido el sol que eclipsaba mi luna. Pero lo amaba con esa ferocidad irracional que solo los lazos de sangre falsa pueden forjar. Pablo apareció en mi mundo un martes de mayo. En la Rambla. Bajo la lluvia fina que caía como lágrimas de los dioses indiferentes. Yo corría hacia el metro. Con un paraguas roto que no servía de nada. Cuando choqué contra él. Sus libros de arquitectura cayeron al suelo. Empapados. Y él maldijo en voz baja. Con ese acento andaluz que arrastraba las R's como un secreto erótico. Joder. Mira por dónde vas. Catalán. Exclamó. Pero sus ojos verdes, salpicados de motas doradas, se clavaron en los míos con una intensidad que me dejó sin aliento. Le ayudé a recogerlos, disculpándome torpemente. Y el río. Una risa ronca que resonó en mi pecho como un tambor flamenco. No pasa nada. Guapo. En Sevilla decimos que las colisiones son el comienzo de las grandes historias. Aquella tarde. Terminamos en un café diminuto en el barrio gótico. Bebiendo cortados y hablando de todo y de nada. Pablo era arquitecto. 38 años. Con un cuerpo esculpido por años de escalada en las montañas de Sierra Nevada y una alma marcada por un divorcio que lo había dejado con el corazón hecho trizas. Mi ex era una mujer que nunca entendió que mi amor iba más allá de las apariencias. Me confesó. Y en sus palabras colgaba el peso de un secreto que no necesitaba verbalizar. Yo, que había pasado mi vida escondiendo mi orientación en las sombras de una sociedad catalana aún teñida de prejuicios, sentí que por primera vez alguien me veía entero. Hablamos de Gaudí. De las curvas imposibles de la Sagrada Familia. Y de cómo la arquitectura, como el amor, es un acto de rebeldía contra la gravedad. Los días se convirtieron en semanas. Y las semanas en un torbellino de besos robados en los callejones de Elborn. De noches en las que sus manos trazaban mapas invisibles sobre mi piel bajo las sábanas de lino crudo. Pablo era fuego, impulsivo. Generoso. Con una risa que llenaba las grietas de mi alma. Yo era la tierra que lo anclaba. El que planeaba picnics en el Parkwell con queso manchego y vino Priorat.
El que le leía poemas de Lorca al amanecer. Eres mi duende. Miguel. Me decía. Y yo creía en él como se cree en la resurrección de Lázaro. Pero el amor. En Barcelona. No es solo rosas y cava, es también el eco de las campanas de la catedral que recuerdan que nada es eterno. Un año después de aquel choque en la Rambla, Pablo me pidió matrimonio en la cima de Montjuic, con la ciudad extendida a nuestros pies como un tapiz barroco. Arrodillado, con un anillo de plata grabado con por siempre. En las curvas de la vida. Juró, quiero construir una familia contigo. Miguel. No solo nosotros, sino un hogar que resista las tormentas. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras asentía. Y en ese momento, el mundo se redujo a su abrazo. Al pulso de su corazón contra el mío. La boda fue un sueño modesto pero vibrante. En una masía en las afueras de Barcelona. Rodeados de amigos y de la familia que habíamos elegido. Javier fue mi padrino. Por supuesto. Mi hermano adoptivo había cambiado poco desde la adolescencia, alto, con el cabello negro revuelto y una mandíbula que parecía tallada por un escultor renacentista. Ahora tenía 30 años. Trabajaba como camarero en un bar de tapas en el Raval. Y su vida era un carrusel de fiestas y deudas. Estoy tan orgulloso de ti, hermano, me dijo esa noche, abrazándome con fuerza mientras Pablo bailaba con los invitados al ritmo de un flamenco moderno. Pero en sus ojos, bajo la luz parpadeante de las guirnaldas, vi un destello fugaz. Algo que tomé por emoción y que ahora sé que era envidia. Construir una familia no fue fácil. En España, el matrimonio igualitario era una victoria reciente. Pero la adopción para parejas como la nuestra era un laberinto de burocracia y miradas sesgadas. Decidimos empezar con algo más inmediato, acoger a Javier de vuelta en nuestra vida. Él había perdido su apartamento por deudas de juego. Y Pablo, con su generosidad infinita, insistió, es tu sangre. Miguel. Nuestra casa es su casa. Así que Javier se mudó al piso de arriba en nuestro nuevo hogar en Sarriá. Un ático con vistas al Tibidabo que habíamos comprado con el sudor de años de trabajo compartido. Las noches se llenaban de cenas familiares, paella cocinada por Pablo con azafrán traído de Valencia. Conversaciones sobre fútbol, el Barça contra el Madrid. Siempre un tema candente, y risas que ahogaban los silencios incómodos. Sin embargo, pronto noté las grietas. Javier me pedía dinero para un amigo en apuros. Y Pablo, siempre el protector, sacaba la cartera sin dudar. Es familia. Amor. Me decía, besándome la frente. Yo asentía. Pero en el fondo, una voz susurraba que Javier no era solo un hermano, era un recordatorio de mis propias vulnerabilidades. De la infancia en la que había luchado por un lugar en el mundo. Una noche, mientras Pablo dormía, Javier y yo nos sentamos en el balcón con una botella de vermú. Pablo es demasiado bueno para ti. Miguel. Dijo de repente. Su voz ronca por el alcohol. Tú siempre has sido el débil. El que se esconde. ¿Y si un día te deja? Sus palabras me helaron. Pero las atribuí a la melancolía del vino. Somos invencibles juntos. Respondí. Y brindamos bajo las estrellas. Ignorando el trueno lejano que se avecinaba.
Los meses siguientes fueron un idilio teñido de rutina dulce. Como el pan con tomate y aceite de oliva que Pablo preparaba cada mañana. Barcelona nos envolvía en su abrazo caótico, caminatas por el Passeig de Gracia, donde las fachadas modernistas nos recordaban que el amor, como la arquitectura, requiere mantenimiento constante, visitas al mercado de la Boqueria, donde elegíamos langostinos frescos y discutíamos si el mejor alioli era el de ajo o el de ajo blanco. Planeábamos la adopción, papeles interminables en el registro civil. Entrevistas con psicólogos que nos miraban con una mezcla de empatía y juicio velado. Queremos dar un hogar a un niño que lo necesite como nosotros lo necesitamos una vez. Explicábamos. Y Pablo apretaba mi mano bajo la mesa, su pulgar trazando círculos calmantes en mi piel. Javier, por su parte, parecía integrarse. Encontró un trabajo mejor como barman en un local de moda en el Puerto Olímpico. Y las noches en que volvía tarde, olía a gin tonic y a perfume barato de mujeres que coqueteaba en vano. Las tías son un rollo, hermano, me confesaba con una guiñada. Y yo reía, recordando mis propias luchas por aceptar mi identidad en una época en que la homofobia era un susurro en las tabernas de pueblo. Pero había momentos en que lo pillaba mirándonos a Pablo y a mí con una intensidad que me ponía los nervios de punta. Una vez, durante una cena en casa, pollo al ajillo y patatas bravas, Javier levantó su copa y brindó, por la familia perfecta. Ojalá yo tuviera la mitad de lo que vosotros tenéis. Su tono era ligero. Pero sus ojos, fijos en Pablo, ardían con algo que no era solo admiración. El primer conflicto serio surgió en otoño, cuando las hojas del Tibidabo se tiñeron de oro y rojo como un mantón de Manila. Pablo y yo habíamos ahorrado para un fondo para la adopción. Un nido de 15.000 euros que guardábamos en una cuenta conjunta. Javier, siempre envuelto en dramas, llegó una noche con el rostro pálido y las manos temblorosas. He metido la pata, Miguel. Debo 5.000 a un prestamista. Si no pago, me rompen las piernas. Su voz se quebró. Y por un instante, vi al chico asustado que mi tía había rescatado de las calles de Madrid. Pablo, ¿qué escuchaba desde la puerta de la cocina? Intervino, no hay problema. Javier, te prestamos el dinero. Somos familia. Yo protesté en voz baja, es mucho. Pablo. Ese fondo. Pero él me miró con esos ojos que derretían mis reservas, el amor no cuenta euros. Miguel. Mañana lo transferimos. Lo hicimos. Y Javier prometió devolverlo en cuotas. Pero las cuotas no llegaron. En cambio, empezaron las mentiras pequeñas, el trabajo va mal. Un imprevisto con el coche. Pablo encubría. Yo me tragaba la rabia. Y las noches se volvieron tensas. Discutíamos en susurros en la cama, con el colchón crujiendo como un secreto mal guardado. Estás protegiendo a un parásito. Le espeté una vez. Y Pablo se giró. Herido, es tu hermano. ¿No confías en mí? Lágrimas calientes rodaron por mi rostro. Y nos reconciliamos con besos salados. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada. Entonces llegó el secreto. Una tarde de noviembre, lluviosa y gris como el alma de un torero derrotado, encontré un sobre en el bolsillo de la chaqueta de Javier.
Dentro. Fotos mías y de Pablo, en la playa. Besándonos, en una manifestación por los derechos LGTB en Plaza Cataluña. Incluso una de nuestra luna de miel en Ibiza. Tomada desde lejos. Al reverso. Una nota garabateada. Esto vale oro. Contacta si quieres más. Mi corazón se aceleró como un tambor de pasodoble. Confronté a Javier esa misma noche. En la cocina. Con el olor a guiso de conejo flotando en el aire. ¿Qué coño es esto? ¿Estás vendiendo nuestra intimidad? Él palideció. Pero luego rió. Una risa amarga. No es lo que piensas. Hermano. Un ex mío. Un cabrón celoso. Me las envió para joderme. Las quemé. Me mostró las cenizas en la chimenea. Y yo. Tonto de mí. Le creí. Abrazo fraternal. Promesas de lealtad. Y el incidente se disolvió como humo. Pero la paranoia creció en mí como hiedra en las paredes de la casa Batlló. Empecé a notar cómo Javier orbitaba alrededor de Pablo, risas compartidas en la cocina. Palmadas en la espalda que duraban demasiado. Miradas que se prolongaban en las cenas. Pablo lo atribuía a camaradería masculina. Pero yo. Con mi bagaje de inseguridades, años de rechazos en un internado católico donde ser gay era pecado mortal. Sentía los celos como un puñal en el estómago. Una noche. Después de una fiesta en el Palau de la Música. Donde habíamos bailado sardanas adaptadas a ritmos electrónicos. Javier se emborrachó y me susurró al oído, Pablo te ama. ¿Pero sabes qué? Yo lo entiendo mejor. Él necesita fuego. No solo estabilidad. Me aparté. Furioso. Y Pablo. Ajeno. Me arrastró a la pista, baila conmigo. Mi amor. Olvida el ruido. El clímax de esa fase llegó en diciembre. Durante las fiestas de la Merced. Habíamos planeado un viaje a Sevilla para conocer a la familia de Pablo, sus padres conservadores. Que aún luchaban con su orientación. Javier insistió en unirse, quiero ver de dónde viene mi cuñado. El viaje fue un torbellino de tapas en Triana. Flamenco en cuevas húmedas y conversaciones tensas alrededor de la mesa. Donde la madre de Pablo me trataba con una cortesía gélida. Javier. En cambio. Encandiló a todos, bailó sevillanas con gracia felina. Contó anécdotas hilarantes de Barcelona. Y una noche. Bajo las luces de la feria. Lo vi abrazar a Pablo con una familiaridad que me revolvió las tripas. Son como hermanos. Me dije. Pero el sueño esa noche fue inquieto. Plagado de pesadillas donde Javier y Pablo se fundían en las sombras del Guadalquivir. De vuelta en Barcelona. El aire navideño, castañas asadas y villancicos en las Ramblas, no disipó la niebla. Pablo y yo hicimos el amor con urgencia esa Nochebuena. En el salón decorado con luces parpadeantes. Susurrándonos promesas de eternidad. Pero al día siguiente. Javier desapareció 2 días. Cuando volvió. Con ojeras y una excusa de una aventura fallida. Encontré en su habitación un recibo de transferencia, 3.000 euros de una cuenta anónima. ¿De dónde sale esto? Pregunté. Un bono del bar. ¿Mintió? Y yo. Cegado por el lazo fraternal. Lo dejé pasar. Poco sabía que esa transferencia era el primer hilo suelto de un tapiz que se desharía en traición.
El invierno en Barcelona es traicionero, sol radiante por la mañana. Pero vientos helados del Mistral que calan hasta los huesos por la noche. Así era mi matrimonio en aquellos días de enero, fachadas luminosas de afecto. Pero corrientes subterráneas de desconfianza que erosionaban los cimientos. Pablo y yo seguíamos con los trámites de adopción, visitas a orfanatos en las afueras, donde niños con ojos grandes nos miraban como si fuéramos salvadores o verdugos. Imaginemos a nuestro hijo aquí, corriendo por el salón, decía Pablo. Y yo sonreía. Pero mi mente divagaba hacia Javier, que ahora pasaba más tiempo fuera, volviendo con olor a humo de cigarrillos y promesas vagas. La primera grieta profunda se abrió una tarde de febrero. En el Museo Picasso, donde habíamos ido a refugiarnos de la lluvia. Pablo y yo paseábamos por las salas, comentando los bocetos deformes del genio. Cuando mi teléfono vibró. Un email anónimo, un enlace a un foro oscuro de Internet. Con fotos borrosas de Pablo en un bar del Raval, riendo con Javier. Sus cabezas inclinadas demasiado cerca. El título del hilo, el arquitecto gay de Barcelona y su cuñado. Escándalo inminente. Mi pulso se aceleró, cerré la pestaña. Pero el veneno ya estaba inyectado. Esa noche, en casa, confronté a Pablo con voz temblorosa. ¿Qué pasa entre tú y Javier? No mientas. Él palideció. Herido, nada. Miguel. Solo charlas. ¿Celos? ¿En serio? Discutimos por primera vez con voces altas. Eco de los gritos de mis padres antes del accidente que me dejó solo. «¿Es tu hermano? ¿Cómo puedes dudar?», exclamó. Y se marchó a dormir al sofá, dejando un vacío que el viento aullante llenó de lamentos. Al día siguiente, me disculpé con flores de un puesto en la Sagrada Familia y cava espumoso. Nos reconciliamos en la ducha, con el agua caliente lavando las lágrimas. Pero la duda persistía como una mancha de vino en la alfombra. Javier, ajeno o fingiendo serlo, intensificó sus atenciones, cocinaba gazpacho para las cenas. Ayudaba a Pablo con planos de un proyecto en el Eixample. Somos los tres mosqueteros. Bromeaba. Y yo forzaba una risa. Pero en mis sueños, él era el villano de un drama de Calderón. El impostor que roba el trono del corazón. El secreto que Javier guardaba era más oscuro que las alcantarillas del Besós. Lo descubrí por accidente. Una semana después. Revisando las finanzas familiares, un hábito mío. Nacido de la pobreza infantil. En el extracto bancario. Transferencias salientes a una cuenta en las Islas Caimán, 10.000 euros en total. Firmadas por Pablo Pero. Con la coartada de Javier. Llamé a Pablo al trabajo. Voz ahogada, ¿por qué enviamos dinero a un paraíso fiscal? ¿Es para la adopción? Silencio al otro lado. Luego, es un error del banco. Amor. No te preocupes. Pero esa noche, cuando Javier llegó tarde, lo arrinconé en el pasillo. Dime la verdad. Javier. ¿Estás metido en algo sucio? ¿Drogas? ¿Deudas? Él me miró con ojos de cordero degollado. Hermano. Confía en mí. Es un préstamo para un negocio. Te lo juro por la memoria de tía Rosa. Y yo. Maldito idiota. Lo abracé.
inhalando su colonia barata que ahora me revolvía el estómago. La tensión escaló en marzo. Durante la Semana Santa. Cuando Barcelona se vacía y el mar se agita como un amante celoso. Pablo y yo habíamos reservado una escapada a Cadaqués. El pueblo blanco donde Dalí pintó sus sueños surrealistas. Javier. ¿Por casualidad? Decidió visitar a un amigo en Girona y se unió. El viaje fue un calvario disfrazado de vacaciones, atascos en la AP7. Discusiones sobre la radio, flamenco versus rock catalán. Y noches en una pensión con vistas al Cap de Creus, donde el viento gemía como un lamento gitano. Una tarde. Mientras Pablo dibujaba croquis de la bahía, Javier y yo fuimos a comprar marisco. En el mercado. Bajo el sol implacable. Él confesó a medias: Miguel. Estoy enamorado. Pero no puedo decírselo. ¿De quién? Pregunté. Corazón latiendo. Silencio. Luego, de alguien que no debo. Regresamos en tensión. Y esa noche oí murmullos en la habitación contigua, voces masculinas. Risas bajas. Al amanecer, encontré a Pablo solo en la cocina. Con ojeras. ¿Todo bien? Susurré. Sí. Amor. Solo insomnio. La comprensión me golpeó como una ola en la Costa Brava. Javier estaba obsesionado con Pablo. No era envidia fraternal, era deseo prohibido. Un incesto emocional que pudría nuestra familia desde dentro. Confronté a Javier al volver a Barcelona. En el balcón con vistas al atardecer sangriento. Aléjate de él. Eres mi hermano. Pero si tocas lo nuestro, te destruyo. Lágrimas en sus ojos. Pero una sonrisa torcida, demasiado tarde. Miguel. El amor no se ordena como un menú de tapas. Me marché temblando. Y esa noche, Pablo y yo hicimos el amor con desesperación. Como si pudiéramos sellar las grietas con nuestros cuerpos. Pero el daño estaba hecho, las mentiras se acumulaban como nieve en las cumbres del Pirineo. Poco a poco, los rumores se filtraron. Amigos en común me enviaban enlaces a blogs anónimos: el triángulo amoroso en Sarriá. ¿Traición en la élite gay barcelonesa? Fotos manipuladas. Insinuaciones de infidelidad. Mi trabajo se resintió, alumnos cuchicheaban en los pasillos de la universidad. Y un colega me preguntó con falsa preocupación: ¿todo bien en el paraíso? Pablo lo negaba todo. Pero sus ausencias se multiplicaban, reuniones de clientes. Javier, en cambio, se volvía más audaz. Dejando notas en la nevera: para mi cuñado favorito, un beso. El clímax de esa fase fue una fiesta de cumpleaños para mí. En un local del Gothic. Bebida. Música. Amigos bailando rumba catalana. Javier, ebrio, me arrastró a un rincón y susurró: Pablo me besa mejor que a ti. ¿Quieres saber cómo sabe? El puñetazo que le di resonó como un trueno. Y Pablo nos separó. Horrorizado. Basta. Sois familia. Pero en sus ojos vi el pánico, el secreto se desbordaba. Abril trajo la lluvia torrencial. Como si el cielo catalán llorara por los pecados de los mortales. Mi mundo se desmoronaba, el fondo para la adopción evaporado en transferencias fantasma.
rumores que se extendían como reguero de pólvora por las redes sociales. Y la distancia creciente entre Pablo y yo. Un abismo que ni los besos más ardientes podían franquear. Javier había cruzado la línea. Y ahora lo sabía, no era solo deseo, era un complot por dinero y venganza. Una mañana. Mientras Pablo estaba en una obra en el Forum. La cuenta bancaria, un acto desesperado. Nacido de noches en vela con Lorca en las manos. Recitando "Verde que te quiero verde", como un mantre. Descubrí la verdad, Javier había falsificado documentos para desviar fondos a una cuenta suya. ¿Y Pablo? Pablo había firmado uno de ellos. Meses atrás. Por ayudar a un amigo. El confronto fue en la cocina. Con el olor a café quemado impregnando el aire. Javier entró silbando. Pero se detuvo al verme con el portátil abierto. «Hermano». «¿Qué?» «Traicionero hijo de puta». Escupí. Lanzándole el recibo. 10.000 euros robados. ¿Y Pablo? ¿Lo chantajeaste? El río. Una risa hueca como el eco en la basa del Esoyés. No robado. Prestado. Pablo lo sabía, me debía un favor. Por las noches que pasamos. Hablando. Su insinuación me golpeó como un derechazo en un ruedo de toros. Mientes. Pero en su mirada. Vi la verdad, besos robados. Toques prohibidos. Un affair que había empezado como consuelo y se había torcido en codicia. Llamé a Pablo. Voz quebrada, ven a casa. Ahora. Llegó pálido. Con el traje salpicado de barro de la obra. Nos sentamos en el salón. Javier de pie como un Judas con sonrisa. Dime que no es verdad. Supliqué a Pablo. Él bajó la cabeza. Lágrimas cayendo, Miguel. Fue un error. Javier estaba destrozado por una ruptura. Vinimos aquí una noche que tú estabas en la universidad. Bebimos. Hablamos de ti. De nosotros. Un beso. Solo uno. Luego me pidió dinero para saldar deudas. Y yo. Cedí. Por compasión. Compasión. La palabra me revolvió las entrañas. ¿Y las transferencias? ¿Las fotos en internet? Pablo negó, no sé nada de eso. Pero Javier intervino. Voz goteando veneno, yo sí. Vendí las fotos a un tabloide por 15.000. Escándalo gay en Barcelona, cuñado traiciona a hermano. Dinero fácil. Pablo lo sabía y calló. Porque le di un porcentaje. El caos estalló. Grité. Pablo sollozó. Javier se burló hasta que le di otro puñetazo. Esta vez en la mandíbula. Sangre en la encimera de mármol como salsa de tomate en una paella fallida. ¡Fuera de mi casa! Rugí. Javier se limpió la boca. Ojos llameantes, esta no es solo tu casa. Miguel. Pablo y yo. Tenemos historia. Él me elige a mí. Pablo se levantó. Voz rota, cállate. Fue un lapsus. Miguel. Te amo a ti. Javier es un manipulador. Pero las palabras sonaban huecas. Y en ese momento. El alto trago llegó. Pablo confesó que Javier lo había chantajeado con grabaciones de esa noche.
exigiendo dinero para no filtrarlas. Lo hice por protegernos. Dijo. Protegernos. La traición era doble, mi hermano por codicia. Mi esposo por debilidad. Huí esa noche, conduciendo sin rumbo por la ronda de Dalp. Lluvia azotando el parabrisas como lágrimas furiosas. Me detuve en la Barceloneta. Caminé por la playa desierta. Olas rompiendo como mi corazón. Recordé nuestro primer beso allí. Pablo susurrando, eres mi hogar. Ahora. El hogar era ruinas. Llamadas perdidas de ambos. Mensajes de súplica, vuelve. Amor. Lo resolveremos. Pero el orgullo. Ese catalán terco. Me mantuvo alejado. En un hotel cutre en el Raval. Noches de insomnio con botellas de Estrella Damm y recuerdos que quemaban. El clímax inesperado llegó 3 días después. En plena tormenta. Un periodista me contactó, señor. Tenemos exclusiva. Su hermano vendió no solo fotos, sino un vídeo. Mañana sale en portada. Pánico. Corrí a casa, donde encontré a Pablo y Javier forcejeando en el salón. Dame el USB. Cabrón. Gritaba Pablo. Javier. Con moratón en la cara. Reía, demasiado tarde. Ya lo envié. Por 30.000. Hermano. Adiós a tu familia de cuento. El arrebato fue instintivo, lo empujé contra la pared. Y Pablo nos separó. Pero en la lucha. El USB cayó y se rompió bajo mi pie. No. Aulló Javier. Silencio. Luego. Su confesión final. Voz quebrada, lo hice por ti. Miguel. Siempre quise lo que tenías, amor. ¿Estabilidad? Pablo era mi manera de herirte. De hacerte ver que no mereces esto. La PHNN me cegó, lo eché a patadas. Con maletas improvisadas y maldiciones en catalán y castellano. Pablo y yo nos miramos. Destrozados. Perdóname. Suplicó él. Arrodillado. Te perdono. Mentí. Porque el perdón no borra el dolor. Esa noche. Dormimos en camas separadas. El ático un mausoleo de promesas rotas. Al día siguiente. El escándalo estalló, portadas de tabloides con traición familiar en el corazón gay de Barcelona. Amigos se apartaron. El trabajo se volvió infierno, rector llamándome a su oficina. Discreción. Miguel. Y Javier desapareció. Dejando una nota, lo siento. El dinero era para empezar de cero. Te quiero. Hermano. La decisión difícil llegó en mayo. Bajo un sol que quemaba como remordimientos. Pablo y yo nos sentamos en el balcón. Con vistas al Tibidabo nublado. Divorcio. Propuse. Voz firme. Él lloró, no. Por favor. Puedo cambiar. Fuimos débiles. Pero nuestro amor es real. Discutimos horas. Evocando recuerdos, el choque en la Rambla. La boda en la Masía. Planes de niños que ahora parecían quimeras. Al final. Elegí, terapia. Y distancia de Javier para siempre. Él asintió.
aliviado. Y nos abrazamos. Frágiles como cristal de la boquería. Pero el cao trao no había terminado. Una semana después. Un sobre anónimo, documentos falsos firmados por Javier. Probando que había intentado vender la propiedad del ático a un desarrollador corrupto. Usando el nombre de Pablo como aval. El dinero, 100.000 euros prometidos. La traición era total. Un puñal en la espalda de nuestra familia soñada. Junio llegó a Barcelona con el calor sofocante del siroco, que seca la piel y aviva los fuegos internos. Mi vida era un mosaico roto, terapia semanal con una psicóloga en el Eixample, que me hacía desenterrar traumas como raíces de olivo centenario, noches solitarias en el ático, donde el eco de las risas pasadas se burlaba de mí, y Pablo. Un fantasma amoroso que cocinaba cenas silenciosas y me tocaba con timidez. Como si temiera romperme. Habíamos denunciado a Javier a la policía, fraude. ¿Chantaje? Pero él había huido a Madrid, dejando un rastro de deudas y promesas incumplidas. Lo encontraremos, decía Pablo. Pero en sus ojos vi el miedo, ¿y si la prensa desenterraba más suciedad? La profundidad psicológica de aquellos días fue un abismo. Me hundía en reflexiones sobre la familia, era sangre lo que nos unía. ¿O elección? Javier. Mi hermano adoptado. Había sido mi ancla en la tormenta de la orfandad. Pero su envidia lo había convertido en ancla de plomo. Soñaba con él de niño. Compartiendo pan con membrillo en la casa de tía Rosa. Y despertaba con rabia y piedad entrelazadas. ¿Por qué nos odias? Le escribí en un mensaje que no envié. Pablo. Por su parte. Cargaba su culpa como un cilicio, sesiones de confesión donde admitía su debilidad. Su atracción fugaz por Javier como un eco de su propia juventud reprimida en Andalucía conservadora. Te traicioné por miedo a perderte. Confesaba. Y yo. En la terapia. Aprendí a odiar menos. A empatizar con el monstruo que ambos habíamos alimentado. El reencuentro con Javier fue el cao trao final. Inesperado como un petardazo en la fiesta de la Merced. Una tarde de julio. En el parque de la Ciudadela. Donde las fuentes cantaban himnos al olvido. Lo vi, sentado en un banco. Demacrado. Con barba desaliñada y ojos hundidos como pozos de minas abandonadas. Me acerqué. Corazón martilleando. Hermano. Murmuró. Sin levantarse. No me llames así. Respondí. Pero me senté. Atraído por el masoquismo de la sangre. Contó todo, las deudas de juego que lo ahogaban desde la muerte de tía Rosa. El odio hacia mí por tenerlo todo, estabilidad. Amor. Un Pablo que lo eclipsaba. Te envidiaba. Miguel. Quería ser tú. Por eso seduje a Pablo. Por eso vendí las fotos. El dinero. Era para huir. Para no arrastraros más. Lágrimas rodaban por su rostro curtido. Por un instante. Quise golpearlo. Matarlo con palabras afiladas como navajas de Albacete. Pero en su voz. Oí al chico perdido que mi tía salvó. Y el perdón brotó. Amargo como aceitunas sin curar. Le conté todo a Pablo. Mentí. Para herirlo. No era verdad, Pablo aún no sabía. Javier se irguió, dile que lo siento. Y que te mereces la felicidad.
Se levantó, dejando un sobre, el dinero restante. 10.000. Para vuestro hijo. Desapareció entre los plátanos. Un fantasma en la bruma veraniega. Corrí a casa, donde Pablo pintaba planos bajo la luz dorada. Le mostré el sobre. Conté el encuentro. Él lloró. No de rabia, sino de alivio. Es el cierre. Amor. Ahora reconstruimos. La decisión difícil fue la última, perdonar o cortar. Elegimos el perdón humanitario. No por Javier, sino por nosotros. Denunciamos los cargos menores. Le enviamos una carta, vuelve cuando estés limpio. Eres familia. Pero con límites. Él no volvió. Pero supimos que se rehabilitó en un centro en Valencia, trabajando como voluntario en un refugio para huérfanos. Nosotros, meanwhile, reanudamos la adopción, un niño de 7 años. Jordi. Con ojos curiosos y una risa que llenaba el ático como sol en la Sagrada Familia. El final no fue de cuento de hadas, sino de novela picaresca española, imperfecto. Resilient. Pablo y yo nos renovamos en votos privados en la playa de la Barceloneta. Al atardecer. Con el mar como testigo. Construimos de nuevo. Juramos. Y Jordi corría a nuestro lado, pateando olas. La traición nos había roto. Pero en las grietas creció una empatía profunda. Un amor maduro teñido de cicatrices. Barcelona. Con sus contradicciones, barroco y modernismo. Pasión y melancolía. Nos enseñó que la familia no es sangre ni dinero, sino elección diaria. Y así. Bajo el cielo púrpura. Con el horizonte sangrante. Supe que habíamos sobrevivido. No invictos, pero enteros.